Kæru áhorfendur, verið velkomin með okkur hér í Akraneshöllina. Hér ætlum við að fara að fylgjast með leik Kára og Augnabliks í þriðju deild karla. Þetta er síðasti heimaleikur Káramanna á þessu ári og þeir hafa nú þegar tryggt sæti sitt í annarri deildinni í ár en eiga þó eftir að tryggja titilinn og þeir geta gert það hér í dag annarkvort með að vinna sem væri náttúrulega vænlegast eða með jafntefli þar sem markatala þeirra er með þeim hætti að það er ómögulegt fyrir Víðismenn að ná þeim ef að þeir ná jafntefli hér í dag. En eins og við sjáum hér að þá er taflan komin upp, Káramenn eru þarna efstir og það sem allir leikir voru ekki spilaðar á sama tíma í dag þá Augnablik var í sénsum að komast upp í dag en það sem Víðismenn unnu sinn leik þá er sú von runnin út í sandinn. En við kannski kíkjum á byrjunarliðin hér í dag eða við ætlum hér að sjá hér úrslit leikja dagsins. Það sem við horfum helst í hérna er að Víðismenn hafa unnu Magna og komu sér í ansi vænlega stöðu fyrir loka umferðina þar sem þeir eru svona í bílstjórasætinu og ef að þeir klúðra ekki málum, ég held að þeir eigi Augnablik í síðasta leik sem þetta erfiður leikur en ef við klára þann leik þá eru þeir komin upp en Árbær er ennþá í góðum séns og mörðu elliða 1-0. En ef við skoðum hér byrjunarlið Káramanna hér í dag þá er Kristján Hjörvar Sigurkarlsson kominn aftur í marki eftir að hafa verið bann í síðasta leik. Óskar Vasilevski er númer 3, númer 4 Tómas Týr Tómasson, númer 5 Gísli Fannar Ottesen, númer 15 og fyrirliði Sigurjón Logi Bergþórsson, númer 17 Máni Berg Ellertsson, númer 22 Sveinn Svavar Hallgrímsson, númer 23 Axel Freyr Ívarsson, númer 27 Sigurður Hrannar Þorsteinsson, númer 29 Þór Lorentz Þórðarsson og númer 57 Helgi Rafn Bergþórsson. Varamenn Kára í dag eru varamarkmaðurinn Logi Mar Hjaltested sem spilaði síðasta leik fyrir Kára. Númer 8 Marino Hilmar Ásgeirsson er reynsluboltinn í hópnum og 10 Mikael Hrafn Helgason, númer 13 Arnór Valur Ágústsson, 14 Kolbeinn Tumi Sveinsson, númer 18 Börkur Bernhard Sigmundsson og númer 19 Björn Darri Ásmundsson. Og þjálfarar Kára eru þríeyki, Andri Júlíusson, Aron Ímir Pétursson og Alexander Aron Davosson. Lið Augnabliks er þannig skipað í dag að í markinu og með fyrirliða bandi er Darri Bergmann Gylfason, númer 2 Arnór Daði Gunnarsson, númer 8 Brynjar Óli Bjarnason, númer 16 Viktor Andri Pétursson, númer 17 Guðni Rafn Róbertsson, númer 20 Halldór Atli Kristjánsson, númer 22 Jón Þór Atli Ingólfsson, númer 30 Júlíus Óli Stefánsson, númer 33 Eysteinn Þorri Björgvinsson, númer 34 Arnar Laufdal Arnarsson og Arnór Skúli Brynjarsson er eitthvað rugla skýrslu og við vitum ekki númer hvað hann er í dag. En varamarkmaður er Jakub Buravski, númer 5 Bjarni Harðarsson, númer 7 Steinar Hákonarsson, númer 14 Breki Barkarsson, númer 18 Nökkvi Egilsson og númer 26 Freyr Snorrason. Númer 55 er síðan Daniel Smári Lindsson og þjálfari Augnabliks er Gabriel Þór Stefánsson sem ég veit allavega ég sá að í leikskýrslu fyrir síðasta leik þá fekk þjálfarinn rautt spjald sem nú verið spilandi á þessu tímabili. Þannig ég viðurkenni vanþekkingu mína á að mögulega gæti verið að þjálfari Augnabliks í banni í þessum leik. En það er eins og ég segi, það er spennandi leikur framöndan. Við ætlum að lýsa honum hér á IATV. Það er ég, Björn Þór Björnsson, sem tala við ykkur núna og með mér í dag verður Sverrir Mar Smárasson. Hann er alveg vændalur rétt í þessu. Var að lýsa leik í Reykjavík rétt í þessu og kemur beint í þetta, þannig að nóg að gera. En hér ganga liðin inn á völlinn og þetta fyrir alltaf hefjast. Þetta er spennandi leikur. Þetta hefði verið meira spennandi ef allir leikir þriðju deildar í dag í næstsíðustu umferðinni hefði verið spilaðar á sama tíma. Þar sem þá hafði Augnablik verið að berjast um það að komast upp deild. En eins og ég sagði áðan þá voru það Víðismenn sem unnu og gerðu út vonir Augnabliksmanna. Dómarar leiksins eru Dómari leiksins er Styrmir Þór Bragason og honum til aðstoðar eru Sigurður Skram og Ásbjörn Sigþór Snorrason og það er kannski alveg vert og skemmtileg staðreynd að Ásbjörn Sigþór
Ég ætla nú ekki að fullyrða það, hann sennilega með eldri dómurum þessa lands, hann 62 ára gamall og enn að dæma hér virkilega vel gert í honum. Það hérna, það ansi mikill munur á honum og leikmönnum sennilega, svona leiðileg staðrind til þeirra sem muna lengra þá var þegar hann var á aldur við þessa drengi á Gunnar Thoroddsen forsætisráðherra og besti leikmaður Íslands og sennilega Ásgeir Sigurvinsson. Þannig að hann hefur lengi bransanum. En hér Guðni Rafn Róbertsson og númer 20 Halldór Atli Kristjánsson, númer 22 Jón Þór Atli Ingólfsson, númer 30 Július Óli Stefánsson, númer 33 Eysteinn Kári Björgvinsson, númer 34 Arnar Launfall Arnarsson og Aron Skúli Brynjarsson. Og á bekknum Jakub Búrsosevic, Bjarni Harðarsson, Steinar Hákonarsson, Nökkvi Egilsson, Gunnar Heimir Ólafsson, Freyr Snorrason og Daniel Smári Hreinsson. Gabriel Þór Stefánsson. Ég fyrir vallaþulur hallarinnar yfir allt saman og hér kemur Sverrir Mar í útsendingu. Númer 4 Tómas Tíð Tómasson og númer 5 Gísli Fannar Ottesen. Númer 15 fyrirliði hjá Kára Sigur Jón Logi Bergþórsson. Númer 16 Máni Berg. Sæll og blessaður Sverrir. Já, góðan daginn. Þú ekki á löglegum hraða hingað, eða ekki? Jú. Þetta var allt saman, fór allt löglega fram. Já, við erum búin að fara hér yfir byrjunarliðið og þetta helsta. Ég var einmitt að nefna að það kannski svolítið leiðilegt að þessi leikur hafi ekki verið, að umferðin hafi verið leikinn á sama tíma því Augnabliksmenn eru búin að missa tækifærinu og komast upp deild sem voru í þegar þeir vöknuðu í morgun. Já. En Káramenn hins vegar eru... Sýndu mér umferðina. Já, kemur beint úr útsendingu og annars staðar. Það var með þeim hætti að Árbær, þeir sögriðu 1-0 Þeir gera það, já. Og Víðismenn unnu Sindra 2-0. Þannig að þetta verður barátta á milli Víðismanna og Árbæjar í næstu umferð. Og það eru mjög tveir stóri leikir. Það eru bæði Kári að fara að spila á móti Árbæ og Augnablik að spila á móti Víði. Þannig að þetta eru topp 4 liðin sem spila á móti ykkur. Þannig að lænaðist hrikalega vel upp í þriðju deildinni varðandi toppbaráttuna einhvern veginn. Hvernig Birkir fór á því mótastjórn KSÍ? Já, hann gerði vel þar. Það gerði það nefnilega og eiginlega líka í annarri og í fyrstu deild. Já, þetta er... Bara setti þetta svona svakalega vel. Já, þetta er víða spennandi hlutir, sko. Ríkilega spenntur fyrir leiknum í dag. Þór Lorenz var eitthvað tæpur á æfingu í gær. Hann hefur náð að hrista það að sér. Mikael Hrafn veit ég var á standby að koma inn í þetta. Annars það er bara sama byrjunarlið og móti Magna. Já, Benjamin Mehic náttúrulega í banni eftir að hann fekk sitt annað rauða spjald. Rétt. En að öðru leyti þetta svona nokkuð hefðbundið allavega. Já. Skemmtileg samvinna hjá framherjunum tveimur, Sigurjóni og Sigurður Hrannari, mjög ólíka týpur. Já. Sem er gaman að fylgjast með svona saman upp á topp. Það hefur nú verið þannig, náttúrulega mikil velgengni hjá Kára í ár, þetta samstarfi í eitthvað, en ég velti fyrir mér Augnablik hefur nú verið tengt Breiðablik. Jú. En þegar maður lítur yfir byrjunarliðið hér í dag þá eru eiginlega engir drengir á annarflokksaldri, þannig að það er svona kannski aðeins öðruvísu módel þar. Já, sko við erum að sjá svona undanfarin ár hafa verið strákar á annarflokksaldri. Tumi Fannar til að mynda hefur verið á bekknum hjá Breiðabliki núna í undanförnum leikjum. Hann tók sín fyrsta skref með Augnablik, gerði vel. Margir gert það svo sem, en já, það er svona minna það allavega í þessum leikjum. Já, og líka kannski bara svona undanfarin ári. Það hefur ekkert rosalega mikið af mönnum skilað sér í gegn inn í Breiðablik. Sem við erum auðvitað vonast til þess að geri hérna hjá okkur. Já, þannig mótilið í það minnsta. Já, það er allavega hugmyndin. Að þessi strákar fá kannski aðeins fyrr fleiri leiki og séu þá
klárari þegar að þeir eiga í raun og veru að koma upp í meistaraflokk, að þeir séu þá klárari í það. Já. Þannig Kára menn í, nei, þessi Þetta eru svona kannski meira þekktari andlit svona frá síðustu 5-6 árum hjá Augnablik heldur en kannski í mörgum leikjum. Já. Hér eru Káramenn komnir í, nei, þetta fer í hornspyrnu hjá Augnablik. Nei, fyrir Kára. Það byrjaði að dæma markspyrnu. Já, en það var ekki komin í þessi fína stöðu þarna. Gerir vel, Halldór Atli sem að pota boltanum frá Sigurjóni. Jón Þór Atli. Þetta er markspyrna. Það er gríðarleg vonbrigði fyrir Augnablik eins og þess að koma inn á áðan að eiga allavega ekki möguleika á því að fara upp deild því að þetta var svona Heldur betur. kannski þeir voru svona aðeins ofar skrifaðir núna heldur en það í fyrra. Það leit rosalega vel út hjá þeim. Þetta sé ekki bara 5., 7. tímabili í röð þar sem að þeir eru bara nánast komnir langleiðina og þá hrynur allt. Þetta er bara gömul saga og ný hjá þeim. Það hlýtur að vera erfitt fyrir andlegu hliðina. Þá er, nei, Káramenn leysa þetta frá. Og hefur gengið mjög vel hjá Kára á þessu tímabili. Hvað er það sem Káramenn eru að gera betur en önnur lið í þessari deild? Af hverju hafa þeir verið frekar svona, já, bara má ég segja nokkuð, já, bara klálega besta lið deildarinnar í ár held ég, svo þetta að segja. Já, og verið bara svona stabílt bestir heilt yfir allt tímabili. Já. Og ég held að það er númer 1, 2 og 3 séu í betra formi. Já. Mikael Nikolásson er mikið talað það ef þú ætlar að geta eitthvað í þessum neðri deildum þá ætlar að byrja því að vera í besta forminu. Standi, já. Og þá getur alltaf farið langt. Strákar sem að eru alltaf bara í öðrum flokki og eru bara í annar flokk standi. Það hefur alltaf sýnt sig að það er gott í neðri deildunum. Já. Svo held ég að tímabili í fyrra sé bara að skila sér rosalega mikið inn í þetta tímabil þar sem að margir af þessum strákum fengu fullt af leikjum, fengu fullt af tækifærum og taka það klárlega með sér pluss 1 árs þroska. Mjög ungt lið, Kára, í ár. Skiptu dálítið út eldri og Sigurður Hrannar hérna, já. Já, algjörlega, skiptu, eins og kom inn á, ég talaði við Alexander Aron
hér einhvern tímann í sumar og sagði að það hafi hreinlega orðið bara kynslóðaskipti. Já. Kára. Algjörlega, við Hafþór spiluðum flestalla leikja í Hafsendi í fyrra og inn í okkar stað koma Benni Mehits og Óskar Vasilevski sem eru 5-6 árum yngri og bara þrælgóður í fótbolta með reynslu og ofar heldur en ég í það minnsta. Þannig hættinn að teik Káramanna. Óskar er náttúrulega búinn að spila 2-3 tímabil í röð núna í lengjudeildinni. Já. Ég meina, svo bara vegur þetta rosalega þungt, þú veist, að hafa fengið þetta tímabil í fyrra fyrir strákar sem Svein Svavar, Tómas tók þátt í því, Gísli Fannar, Axel Freyr og fleiri bara fengu tækifærið í fyrra, blókaðir og svo bara fengið traustið í ár og þeir taka þá reynslu með sér. En svona annars hvað liðið er að gera betur, ég næ ekki alveg að setja fingur á það en ég veit að þeir eru vel drillaðir. Ég hef aðeins verið... Þetta er stemmingslið, þú hefur alltaf verið líka. Algjörlega, alltaf aðeins verið í kringu það í sumar og þeir eru vel æfðir, vel drillaðir og það er skýr og klár hugmyndafræði sem að þjálfararnir setja upp og hún virkar vel. Ragnar Laufdal sem fer þarna upp kantinn og setur hann fyrir en þessu bjargaði horn. Tómas Dýr mættur hana til þess að sópa upp. Hann er búinn að eiga algjörlega frábært tímabil í eiginlega frekar nýrri stöðu fyrir sjálfan sig. Mest megnis verið í varnarlínunni. Einungis 2006 módel. Já, búinn að leysa allt þetta tímabil í sem djúpa miðjumaður og gera það frábærlega. Og hornspyrna Augnabliks. Þarna nei, það er ekkert úr þessu og Þór Lorenz neglir þessu fram. Gríðarlega gaman að sjá mætinguna í stúkunni hérna í dag. Já, virkilega góð mæting alveg til fyrirmyndar. Enda gætu við Káramenn verða deildarmeistara en hvernig er það? Verður bikarafhending hér í lok ef svo verður? Ég er alltaf búinn að heyra hvernig klárum þetta hérna. Arnar með sendingu hér. Í tvir aðanlegur hérna hægri kantinum Arnar Laufdal. Já, þeir leita mikið til hans og keyra þarna upp hægra megin. Öskufljótur og svona klókur að koma sér í svæðið. En ég allavega heyrði af því í gær en það væri eitthvað búið að arrangera því að bikarinn yrði allavega á staðnum ef að til þess kæmi. Ef að Víðir hefði tapað þá hefði þetta náttúrulega verið klárt. Algjörlega og ef að Kári vinnur í dag þannig að ég held að þeir hafi verið búin að græja það að við fáum verðlaunaafhendingu og bikarinn fer á loft hérna í lokleiks ef að Káramenn vinna. Já, og Kári er náttúrulega líka búinn að tryggja sig þótt ekki jafntefli en það er þessi tæknilega ekki sko ef að Víðismenn myndu vinna 16-0 eða álíka í næsta leik. Káralegið er búinn að skora 61 mark á þessu tímabili. Svakalega og ekki fengið á þessi mörg. Nei, búinn að fá sér 21 sem er rétt rúmlega 1 mark í leik og búinn að skora rétt rúmlega 3 mörk í leik sem er rosalegt svona til lengri tíma. Já, þeir hafa boðið upp á skemmtun í ár. Heldur betur. Tvísjö búinn að gera 5 mörk held ég, einu sinni 7. Já. Skaginn einu sinni búinn að gera 8 mörk líka. Það er nóg að mörkum á Skaganum í ár. Markaðastil leikmaður eftir deildar líka, gamaður, þannig að það er menn búinn að vera á skotskónum. Það er búið að vera gaman á Skaganum. Já. Arnór Daði með sendingu fyrir.
lukkast ekki. Það eru Káramenn. Þór missir boltan. Það er klaufalegt hjá Þór. Sending fyrir og Óskar skallar þetta frá. Brynjar Óli. Hér fáum við upp úrslit að KFK og KVF staðan í þeim leik er 2-1 fyrir KFK. Þessi leikur eru á sama tíma í þriðju deildinni. Já, gaman að skulum minnast á það, sko, staðan í töflunni akkurat núna. Ég meina, KVF fer í fallsæti eða ekki? Ég veit það ekki ennþá. Ég held að hérna er stór hætta og þetta er fyrsta markið! Já, já. Glæsilega gert! Glæsilega gert, Sveinn Svavar þarna með góða sendingu og Sigurjón Loga Bergþórsson sem leggur hann snirtilega í hornið. Fyrir liðin Sigurjón Logi er búinn að vera svakalega drjúgur á þessu tímabili. Hefur stigið bara, finnst mér, mikið þroskaskref sem leikmaður, sem leiðtogi. Það fara allt og mikið pláss þarna inn á þig og þarna á hann bara að skora og gerir það. Já, já, gerir það. Og maður hefur séð mörk frá honum í sumar sem hann hefur verið bara ákveðið að nú ætla ég að skora og hefur gert það reglulega. Skora sitt hvað? Hann er að skora sitt 12. mark í deildinni. Sem er mjög drjúgt fyrir Káramenn að hafa hann. Og fannst á köflum í fyrra hann svona aðeins tínast inn á milli í krefjandi leikjum en hann har svo sannarlega ekki gert það í ár og eins og segi stigið mikið þroskaskref. En það sem við varum að tala um með KVF. Hérna er bara samt endan á milli. Jú. Arnar. Nei. Þetta endar hjá Kristjáni, hvað segirðu? Þeir eru í fallsæti. Já. Og þú sem sögumaður mikill, þeir hljóta að vera að slá Íslandsmet með því að falla 3 ára í röð. Ég ætla ekki að fullyrða það en það er ekki, þetta er Sigurður Hrannar kominn í stór hættulegt færi. Nei, hann er rángstæður. Já, hann verið þetta ekki. Klúðraði færina hann að Sigurður Hrannar, bóðar ekki gott. Hérna sjáum við þetta aftur, er hann rángstæður? Nei, hann er aldrei rángstæður. Þetta er gríðarlega, en hann klúðraði sig auki kannski, en þarna var hann ansi langt frá því að vera rángstæður. Darri Bergmann, frábær markmaður, búinn að vera besti markmaður deildarinnar besti markmaður deildarinnar í mörg ár. Nei, þetta hefur verið mikið hrun hjá KVF-mönnum undanfarið eftir ansi mikið ævintýri fyrir áratug síðan. Sko, maður man eftir nokkrum liðum sem hafa fallið ansi hratt. Ég meina, Skallagrímur fellur hratt í kringum svona upp úr aldamótum, en ekki. Hérna er Leiftur fellur hratt líka og Tindastóll fellur hratt en þeir fóru niður í 3. og aftur upp og svo niður í 4. Já, þetta þekkist að hefur verið bras stundum. Fjarðabyggð féll úr 1. niður í 3. en ég man ekki eftir liði sem hafa fallið niður 3 deildir á 3 árum. Nei, það er ansi mikið á mennlagt sko. Já. En það er stemmingin í Vesturbænum ekki sérstaklega góð í ár. Nei, hún er þung. Hún er þung. En Óskar Hafn kannski lyftir þessu aðeins aftur. Já, spurning hvað hann gerir, hvað hann sér fyrir sér með þetta KVF-liði og því að minna, það eru fordæmi fyrir góðum samstörfum en það er ekki alls þar. FH-ingarnir til dæmis hafa engan áhuga á samstarfi við IH. Vilja ekki sjá það að ungu strákarnir spila í 3. deild. Hérna er brot. Ansi svona þægilega fyrirgefa staða hér fyrir Augnabliksmenn. Það er Jón Þór Atli sem tekur þetta. Fín fyrirgjöf, stór hætta þarna en framhjá fyrir boltinn. Þetta var hætta. Já, þetta var mikil hætta. Ég gerir mér ekki alveg grein fyrir hvernig þeir fóru að því að... Hann sigli bara þarna í gegnum allan pakkan.
En þá var það Svavar, nei Sveit Svavar segi ég. Og Sigurjón. Skot og það er rétt framhjá. Ágætis tilraun. Máni Berg til að mynda einn af þessum ungu strákum sem hefur algjörlega stíið upp hér á þessu tímabili. Var engin partur af þessu í fyrra en hefur verið algjörlega magnaður á miðjunni í ár. Fínt skot, já. Hann er yngstur inn á vellinum í dag. Fæddur 2007, 17 ára gamall. Ef hann hefur átt afmæli þar að segja. Já. Það verður klálega held ég með liðinu í annar deild á næsta ári. Fleiri 2007 strákar sem munum mjög líklega fá tækifæri. Já, það er ansi stórt skref þótt að þriðju deildin séu öflug deild. Þá er önnur deildin, þar erum við komnir í pakkaða sem það eru bara heilu bæjarfélögin og peningur settur í hlutina. Með krefandi deild. Mjög krefandi deild og oft svona landsbyggða deild. Já, og hún er það alveg klálega í ár og það verður mjög erfitt að svona púsla þessu saman með öðrum flokknum. Já, gæti verið meira bras heldur en nú er. Það sem að ég vil sjá að gera er að ákveða dálítið bara 22 manna hóp sem að tekur bara þátt í Kára-verkefnum. Já, það væri ekki vitlaust. Það væri til að sjá það strákar eins og Tómas Týr og fleiri sem að... Hérna ágæti skotfæri og Arnar með fasta niðri en beint á Kristján. Strákar eins og Tómas Týr og fleiri sem eru mögulega eru löglegir með öðrum flokki líka, Máni og fleiri. Ef það er að vera í hlutverki hjá Kára þá verða þeir bara þar. Já, akkurat. Breytingin sem að maður vill sjá kannski tekna næst. Það er búið að svona slíta á aðeins í sundur, eru ekki að spila 90 mínútur í öllum leikjum eins og Kristoffer Áki og Gabriel Þór gerðu í fyrra. Þeir eru samt alltaf einhvern veginn viðloðnir við annan flokkin líka. Ögn dæmir hann brot á Augnabliksmenn. Langur bolti. Arnur skallar þetta frá. Þetta er ójöfn líkamleg barátta hérna á hægri kantinum með Kára. Þór Lórens gegn Arnóri Daða. Já. Já, hlauslegt. Arnur setur hann hérna út á Arnar. Yfir Arnar segi ég, en þessi fyrir bara framhjá. Ég var að nefna það hérna fyrir leik. Mér finnst það svona skemmtilegt sko. Aðstofadómarinn hér, Ásbjörn Sigþór. Já. Ég trúi ekki að séu margir sem eru að dæma í þessum deildum á Íslandi sem eru mikið eldri. Hann er 62 ára gamall. Já, er náttúrulega búinn að dæma mikið í yngri flokkum og svona hjá FH. Hann er FH-dómari. Hann er mikill íháingur. Hann er pabbi formanns íhá. Já. Tekur þátt í öllu í kringum það lið og hefur mikla ástríðu fyrir neðri deildarnum. Já. Það er sigla, það er ekki annað að segja en þetta sé sigla. Gríðarlega sigla og það er svona menn sem við þurfum í kringum þetta. Já.
Hinni megin Sigurður Skram búinn að vera lengi í þessu. Hann með þetta allt upp á 10. Hann káringur, ekki? Jú, hann mikill káringur. Gleymið aldrei þegar við spilum á móti KR í öðrum flokki. Sindri Snæfells fekk rautt spjald. Einu sinni sem óttar? Já, ég held að við fyllt einhver 3 eða 4 rauð spjald í kjölfari. Óskar, Þór, aftur Óskar, hann heldur þessi inn á. Sigurjón en missir boltan. Það var góð sprettur í Óskari. Já, var það. Sigurjón var ekki alveg viss hvað hann ætlaði að gera hana. Óskar vanur bakvarðarstöðinni, en hann getur þetta. Jú. Það sé samt töluvert síðan hann spilaði bakvarð að hverju viti. Líklega. Bæði á Selfossi og Afturhendingu að hann verið mestmegnis hafsend. Já. Þetta var ansi döpusending. Og það var Þór. Þetta er góð ákvörðun hjá Þór að róa þetta bara aðeins og við mönnum að koma sér fyrir. Ekki alveg samt nógu sáttum í sína liðsmenn að vera ekki meira á dánum. Þeir voru alveg að ógna á bakvið en það var ekkert onn í rauninni. Nei. Ágætis stað. Já, þetta er bara ágætis stað. Þór getur örugglega skotið þessu. Já, og ef þetta er rétt þá gerir hann það. Þór stillir sér upp. Þessi fer yfir markið. Já, föst spilna en ekki alveg rétt að stað. Þessi fyrir út af. Káramenn fagna þessu. Stemming í liðinu. Þór bara beint á Sigurjón. Já, innkast. Káramenn eiga. Sigurjón og Þór. Nei, hann fyrir ekki skotið og þetta er ekki gott. Þetta var svolítið laust og ákveðið hjá Helga Rafni. Já, þetta var það. Augnablik með boltan. Kári. Sigurjón er ekki að þræða hann inn fyrir og Tómas Týr kominn í fínt hlaupan inn í teginn. Já. Svo bara mættur annað til þess að vinna boltan og þetta er brot. Það er einhver spilni, vel gert hjá Tómasi.
Þetta er ekki gott. Þá er það sending fyrir og nei, Það er Freyr þetta ágætlega. Jón Þór svo. Það hefur viljað sjá hann kannski koma sér betur fyrir eða finna einhvern samherja. brot. En það gengur vel hjá líka öðru flokki Skagamanna. Þar sem margir af þessum leikmönnum eru náttúrulega að spila. Já. Þeir eiga bikarúrslitaleik móti skildu liði og Augnablik líkunum Já. eftir held ég 2 vikur. Þannig að það er ekkert mjög mörg ár síðan þessi sömu lið leiku úrslitaleik sem við sýndum. Íslandsmótið. Var það Íslandsmótið? Sá úrslitaleikur var held ég Íslandsmótið. Það var svoleiðis. Sko, það var allavega 1 árið sem að Skaginn Ég man að Arnar Laudal var til dæmis að spila þá. Þetta er þá fyrir, þetta er senna 2019. Gott ef að sá leikur var ekki Íslandsmótsleikur. Eða hvort að Blikarnir hafi unnið. Jú, þeir unnu. Já, þá hefur þetta verið bikarúrslitaleikur. Já, það er rétt. Skaginn vann Íslandsmeistaramótið þá. Já. Þetta hafa verið svona undanfarin ár, ansið sterkir flokkar, Blikar og Skagamenn. Já. Það er alltaf aðra grúa af leikmönnum sem að koma upp í gegnum bæði þessi félög. Sending fyrir en hún er bara ekki nákvæm. Þessi er bara spint í innkast. Já, það voru Arnar Laudal og Benedikt Warren og fleiri góðir. Já. Skota marki, en þetta er beint á Kristján. Og hann spyrnir þessu beint út af. Það er innkoma Kristjáns Hjörvars í þetta Káralið. Held ég að mínum að það hafi ekki svona fengið alveg nægilega mikið kredit. Nei, hann er ansi öflugur, fæddur 2005, hann þá annarflokks aldri og hann á 1 leik með Valsmönnum eða ekki í fyrra? Jú, kom inn á fyrir Guy Smith í Guy Smith treyju. Já, og stóri. Já, en hann er búinn að vera algjörlega og Sigur Jón með sendinguna hérna fyrir, en þetta er ekki, og Þór, nei, þetta er ekki nákvæmt, ekki gott skot, nákvæmt í sókn. Já, þetta er leikmaður sem á framtíðina fyrir sér, Kristján. Alveg klálega. Hann hefur svona þessa geðbölun sem það þarf til að vera markmaður. Já. Það hefur ekki skort á markmenn á Skagan undanfarin ár. Það er merkilegt hvað út af það hefur oft verið vandræða staða. Það var það lengi vel. Það voru eiginlega mjög fáir Skagamenn sem spiluðu aðalmarkvarstöðuna mjög lengi á Akranesi. En það hefur nú verið undanfarin ár. Það er í 10-12 ár. Jú, sko, já, Páll og Árni og síðan Árni núna, en svona fyrir það er hérna Ólafur Þór Gunnarsson og Kristján Fimbo og Bjarni Sig og Birkir Kristinsson og allir þessir. Þór Þórðar. En Þór Þórðar var vissulega hérna tímabili. Já. Þarna vildu við fá brot, en ekki dæmt. Sigurður Skram byrjaði á því að flagga. Já. Ætlaði að dæma brot. Og fyrir gjöf. Þetta er stóð þetta, en endar í hotspinnu. Þetta er hotspinna sem Augnablik á ágætis færi.
Artur Andri ná ekki að athafna sig þarna í teignum. Hornspyrna. Þetta er skalla frá. Út af fyrir boltinn. Ég er ekkert eðlilega ánægður með öll þessi fagnaðarlæti þegar Já. það er klikkað á okkur augnabliksmenn. Það er stemming. Káramenn ætla sér að landa deildarmeistaratitlinum hér í dag. Þetta sest líka svona svolítið í pirringin á sérstaklega augnabliki því að Já. það er svona lið sem áður til að verða dálítið pirrað. Axel. Já, Þetta pirrar það sko. Já. Þetta er ekki skemmtilegt í það minnsta. Langur skalla frá Brynjar. Hann kom honum út á Arnar, það gengur ekki. En endar þó hjá honum. Þetta er virkilega vel gert. Hraðan í þessum dreng. Já. Og nú er bara þarna viljaði vítaspyrnu. Þetta er alveg klárt. Nei, þetta er dómarinn ansi langt frá atvikinu. Hann er allt of langt frá. Það er engin leið fyrir hann að sjá þetta. Hann er eiginlega við miðjuna þegar þetta gerist. En við sjáum þetta hér aftur. Þetta er ekki mikil snerting, en það er hægt að þetta verður soft. En ég gerir samt sem áður athugasemd við staðsetningu dómarans þarna, en þarna er fyrirgjöf. Guðni nær ekki skallanum. Og Arnór með fínt skot, en framhjá markinu. Ágætis tilraun. Ágætis tilraun. Ég set alveg spurningamerki svona eftir þetta atvik að KSÍ hafi ekki svona pælt í því hvernig þessi leikur gæti orðið. Já. Hvaða lið er að spila og mikill hraði. hvar hann er að setja þá ekki mann sem að ræður við að komast hratt upp á milli. Það verður mikið hlaupi hér í dag. En sennilega er rétt dæmt hjá honum, hins vegar. Þetta hefur verið mjög soft vítaspyrna, ég verður bara að segja eins og þér. Já. Ég ætla nú bara að leyfa Axeli Frey að Þú ætlar að leyfa honum að njóta vafans. njóta vafans þarna. Það er ágætt að það sé ekki... Þekkjandi típuna, þekkjandi hann. Já. Þetta sjá þetta hægt. Þessa ferð. Hann slær í hann, en þetta er ekki mikið snerting. Það er bara þannig. Ég held að þú hafur aldrei náð þessari ferð. Ég hef ekki náð þessari ferð. Ég þekki ekki, ég er ekki með reynslu í myndinni þess að meta þetta. Hversu lítið þar til. Nei, ég er ekki að fara að segja það að ég hafi náð henni. Nei. Þór. Það er ekki í sendingunni. Virkilega vel gert hjá Tómasi þarna. Sigurjón. Og það er eitthvað póð. Það er list hjá Þór. Já, brotið á Þór þarna. Það er töluverið yfirvegun í Þór með boltan. Já. Hann er ekkert að flýta sér. Á það stundu til að vera aðeins og mikil. Já, flott sending. Sveinn missir boltan. Virkilega góð tækling
hjá Tómasi þarna og þarna fagnaði þeir. Heldur betur. Hann eiginlega svona fórsprakinn á bakvið öll þessi köll. Já, stemmingsmaður. Já, við sáum þetta í landsleiknum í gær. Skagamaðurinn Stefán Teitur. Já. Mætti þarna sóknarmanni 1-1, tók á hann á boltann. Og sannlega fagnaði svo hann hefði skorað. Já. Stefán Teitur, talandi Skagamenn, átti sennilega sem besti landsleik. Hann var ansi öflugur. Hann var bara frábær. Mjög góður. Og er klálega að gera tilkall til þess að festa sig í sessi. Já, það allavega spilaði hennan leik mjög vel. Kominn í alvöru lið og já, þannig spilaði kominn í Preston. Í Preston í Championship-deildinni sem var mjög erfið deild að vera miðjumaður í. Já. Hann heldur bara sætinu sínu þar og þá mun hann halda áfram að taka góð og stór skrif á sínu ferli. Heldur betur. Það var mikið heillaspor þegar hann var settur niður á miðjuna á Skaganum. Hann er algjörlega blómstrað. Heldur betur. Ég var einmitt að pæla í þessu í gær að hann hefði Hvað sennilega hefði- ekki verið í landsliðinu ef hann En var það sóknarmaður ennþá? hefði Það er alltaf bara áfram spurning. að vera framherji. Já. Oft er þetta svona, hann var orðinn alveg 20 eða Já. 19-20 ára þegar Já, hann er örugglega orðinn 20. Skiptir um stöðu. Já, 21 árs örugglega hann fyrir niður. við höfum margoft séð þetta. Það er stað. Hann skoppa boltan upp í hendina á honum en ég held að þetta hafi ekki. Þarna vill Þór fá eitthvað en þetta er ekki neitt. Það er góð tilraun. Já. Þannig hefði Axel betur hlustað á köllin á varamannabekknum og sagt að keyra einn á einn. Fín sending hjá Þór en Kom sekundu broti og seint Sigurður var farin af stað. ja, þessu sinni held ég að þetta hefði verið rétt. Já, Já. Hann var rángstæður. kallið mér það að vera 62 ára á línunni er að svona stundum að reyna að lesa leikinn fyrir einhver heldur en sjá það. Kemur Já. fyrir. Hann kannski heldur ekki í við Axel til dæmis. Nei, ég veit. Heldur sennilega ekki í við marga Nei. leikmenn í kringum 20. Nei, nei. Þeir halda boltanum skot en það er í varnarmann. Óskar tók þetta á sig. Hann langur fram. Sigurður eftir þennan. Já, hann má taka þennan upp og gera það. Já. Allt yfir hné. Já, allt yfir hér. Helgi þarna galaði á hann að menn vilja bara fá þetta markmanninn. Það er kannski einhver til í því. Já, og sömulegis að hann hafi meiri tíma en við vorum þá að láta hann vita áður en hann er búinn að skalla hann. Já. Þetta er ekki breytt í eftir það. Nei. Þór skiptir hérna Axel en Frábær spyrna. Já, Tók sveginn yfir hausinn á Já. Axeli. sér eitthvað hérna í þessu liði sem gæti farið að spila með Skaganum. Hérna eru Káramenn að sækja ansi margir. 4 á 3 en hvað verður þessu?
Axel. Það eitthvað sem hún sér, fá tækifærið. Á næsta ári? Já. Sjáum að Guðfinnur Já. getur síðan Þór kannski. Maður veit það ekki. Já, ég ætla ekki að fara að spá það alveg strax. Við sjáum til hvað menn gerir í vetur. Já, það eiginlega svona númer 1, 2 og 3 er akkurat hvað skref þessi strákar halda áfram að taka. Því að flestir allir hafa tekið þau skref að vera góði leikmenn í þriðjudeild. Næsta það er stórt. Einhverjum vonandi æfa með meistaraflokki í vetur og það var bara spurning hvað þeir gera við þann tíma. Hilmar Elís, frábært dæmi, betra dæmi en Já, það er betra dæmi heldur en algjörlega. Man æfði með meistaraflokki, fæddur 2003, spilaði tímabili fyrra og svo bara mánuð fyrir mánuð tók skref fram á við sem leikmaður. Þór brotlegur, hárrétt. Já, það er hárrétt. Lítið eftir af þessum fyrri hálfleik. Staðan 1-0. Þetta er alltaf einfalt fyrir varnarlínu Augnabliks. Já. Og Þór hefur reynt þetta nokkur sinnum og ekki gengið. Já. Frábæðlega gert sem ána. Og hann er kominn í bara, nei, maður kannski bara vilja sjá hann láta vaða á nær. Þór með ágætis tilraun en rétt fram hjá markinu. Þarna maður hefði viljað sjá mark úr þessari sókn. Þeir eru komin í... Ég held að þegar Máni hikar þarna og hann bara komið það nálægt að... Það er virkilega vel gert hjá honum hér. Táin eða eitthvað hefði komið Darra Bergmann á óvart. Já. Bara hérna. Já. En hann fyrir ágætis færi hann Þór en hann setur þarna rétt fram hjá. Já, passa sig núna að fá ekki mark á sig í andliti rétt fyrir hálfleikinn. Guðni Rafn nælið þarna í hornspyrnu. En Kristján Markmaður, hann er nú ekki hár í loftinu. Nei, hann er það ekki. En hann er algjörlega óhræddur. Skármenn skall þetta frá, en lendar ykkur samstuði, Helgi Rafn og já. Já, það er bara búið að flauta hér til. Þetta var óvænt. Ég held að það væri verið að stoppa leikinn þarna en það hefur verið flautað til hálfleiks hér. Staðan 1-0 fyrir Kára og það er Sigurjón sem á markið. Hvort við sjáum það hér áður en við tökum okkur pásu. Þetta er virkilega vel gert. Óskar hérna með góða sendingu upp á Svein Svavar í löpi. Já, og þetta er bara smekklegt. 1-0 eins og staðan er núna. Ef þeir halda þessu þá verða Káramenn deildarmeistarar hér í dag. En þetta er ekki búið, það er 45 mínútur eftir. Hvernig hefur þessi fyrri hálfleikur verið? Sverrir, hvað myndirðu segja? Sanngjarnt? Ég myndi segja að það væri svona sanngjarnt. Augnablik verið með tökin út af velli en svona nokkuð greinilegt að ungt lið Kára sé í leik upp á það að tryggja sér deildarmeistaratitil. Og það er svona smá taugaveiklun líka á boltanum. Ég vil sjá þá taka
draga djúpt andan í hálfleik og hérna halda honum betur í seinni því að þegar þeir halda boltanum og spila hratt með frá jörðinni þá er ekki séns að stoppa á. Halda spennustíðinu í lagi. Já, og hérna halda spennustíðinu en baráttu viljinn og andinn og hérna og allt það er bara upp á 10 og þeir klára þetta í dag. Glæsilegt. Þá ætlum við að taka okkur pásu og við sjáumst hér eftir korter eða svo. Yes.
Já, við erum komin aftur hér, hér í Akraneshöllina og við ætlum að byrja á því að skoða hérna einu sinni enn endursýningu vítinu. Ég var að halda þið fram hér áðan að þetta væri ekki víti en eftir að hafa skoðað þetta betur þá er þetta, hann flækist þarna klálega í lappirnar á honum og þetta er víti. Ég held að ég verði bara að segja eins og er. Ég var hérna með einhverjar menningar áðan um að þetta væri ekki snerting, almennileg snerting, en þetta er það klálega. Þannig að en því verður ekki breytt úr þessum komið er. Ekkert víti dæmt. En staðan er þá alveg eins og þegar var flautað til hálfleiks, 1-0. Og það er Sigurjón Logi Bergþórsson sem skorar markið og hann hefur verið ansi yfirvinnkólan á þessari leiktíð. 13. markið hans í 18 leikjum og búinn að eiga virkilega gott tímabil. Og staðan hér erum við að fá að KVF er að snú við leiknum á móti KFK, komnir í leikunum 2-4 eða 4-2 fyrir KVF og ef við getum við mögulega séð sko það þýðir það að KVF er að fara upp fyrir KFK fyrir lokaumferðina. Þetta er blóðug fallbarátta. Eins og staðan er núna er eiginlega bara lið frá sko 7 til 11 sem geta fallið. Sindri, Hvíti Riddarinn, Elli, KVF og KFK. Vangi Júpiters þegar fallnir. Þeir eiga einhvern múna næsta reyndar í síðustu umferðinni en hér er leikurinn fann að stað hér í Akraneshöllinni, leikur Kára og Augnabliks og það eru Káramenn sem hefja hér sókn. Sigurjón og hér er fyrirgjöf sem er hendir. Já, en það er einmitt var rætt meðal annars í leiklið heyriði hér. Það er ekki bara við sem erum hérna með heyrnartól sem heyrum ekki almennilega í flautu dómarans. Já. Það heyrist eiginlega ekki þegar hann flautar. Nei, einmitt. Og einmitt það voru fleiri en við sem áttuðu sig ekki á því að það væri komin hálfleikur hérna áðan. Algjörlega. Þannig að þetta virðist vera Þetta er að temú sennilega þessi flauta. Já, þetta er eitthvað svoleiðis. Það er ekki svona official UEFA flauta. Nei, ég hugsa ekki. En sömuleiðis var gaman að finna andan í stuðningsmönnum hérna í dag. Það er mikil gleði og mikil eftirvænting eftir þessum leik og margir ánægðir með gangmála. Þessi fyrirgjöf enda bara Kristjáni og það eru Káramenn að byggja upp sókn. Björn Þór, langan á Sigurð. Nei. Þessi löngu bolta fram eins og við komum inn á áðan, hann var nú ekki gengið. Nei. Þannig að það er kannski bara ágætt að vera þolinmóður. Ég hafði missi Helgi boltan undir sig en Tómas er þarna mættur, les þetta vel. Hann er bara búinn að sópa upp hverja sóknina fættir annari hérna í dag. Já. Káramenn eins og ég talaði hérna rétt áður en við fórum í smá pásu að fyrir væri aðeins að ná boltanum niður á jörðina, þóra haldunum því að þar eru þeir langhættulegastir. Ná að tengja saman 5-6 sendingar og svo keyra þegar það er on. En ekki bara í fyrstu annari sendingu. Halldór Atli lendir í vesinni, ekkert dæmt og Axel fer þá á ferðina, hann er snöggur og þeir voru í rimmu hérna áðan en Axel setur hann út í teig en þeir koma þessu í hornspyrnu. Þarna held ég að þetta hafi nú bara verið rétt hjá dómaranum. Ég held að hann bara einhvern veginn flæktist þarna í sjálfum sér. Setti flautun upp í munn en hann ákvað að hætta við. En nema við höfum bara ekkert heyrt í henni. Ja, mögulega enginn heyrði í henni. Fín fyrirgjöf en þetta er skallað yfir. Ekki Helgi Rapp sem átti þessa. Jú, hann liggur þarna eftir líka. Já, fekk einhvern slink kannski. Sjáum þetta aftur, þetta var bara ansi fínt færi. Helgi Rapp. Sigurður sem skallar hann áfram hann á nær. Já.
Helgi hefur eiginlega alltaf verið drjúgur að skora nokkuð mörk þegar hann hefur fengið að spila. Já. Skoraði meðal annars í lokaleiknum hérna að Grensvöllin í fyrra. En þetta lítur ekki vel út. Nei. Núna. Það ekki budget fyrir sjúkraþjálfara Kára, þannig að það bara þjálfarinn sem mætir inn á. Jú. Andri Júlíusson. Er þetta eitthvað statement á markverði Augnabliks? Hann er með svona gulan punkt hann tekur ekki þátt í svona einhverju auglýsingadóti. Þetta er Pieta. Þetta er Pieta? En hann er bara markmanns? Já. Þeir náttúrulega gerðu treyju sem er seldu til styrktar Pieta. Já. Það er mjög virðingavert. Já, fengu einhverja milljónir og afhendu Pieta samtökunum. Það er glæsilegt. Það var gríðarlega vel gert hjá Augnablik. Það sé ekki eini sem er að spila bara áfram í, eða sé að spila í þeirri treyju. Jú. Hérna er skipting, eða ekki? Jú. Ætlar hann að leyfa skiptinguna eða ætlar hann að ákveða sig? Helgi Rafn er að fara að velli. Já. Þannig að þetta kemur Arnór Valur Ágústsson. Já. Sem hefur. Það byrjaði bara 15-20 leiki. Já, og ekki eldist liðið. Hann var í banni á móti Magna síðast. Til 4 gul spjöld og eftir góða 4-0 sigur þá var honum haldið á bekknum. Já, það voru öflugur sigur fyrir norðan. Þór finnur Axel hér. Arnór Valur kemur inn með aðeins minni geðveiki, aðeins svona meiri yfirvegun og ró á boltanum. Mjög ólíka týpur hann og Helgi Rafn. Já. Arnór hefur nú verið svona í tengslu við landslís, yngri landslís. Já, við viljum það svona þessi fyrstu landslið allavega, 15 og 16. Já. Hér er einungi 17 ára. Já. Hann fær verðugt verkefni hérna, hann kemur inn á að kljást við Arnar Laufdal. Já. Það er miklu betra bara aðeins að horfa upp fyrir sig og sjá möguleikana. Þetta var vel gert, hann er komin inn teig. Sigur hann náði ekki að taka hann handan fyrir sig. Þetta var akkurat það sem við erum að tala um. Tengja saman 5 sendingar, færa boltan aðeins, keyra svo upp í plássu sem er búið að myndast. Já. En þú mistur að því hér í upphafi, ég var að segja frá því að KVF menn eru komnir búin að snú leiknum við og eru komnir upp úr fallsæti í deildinni, þannig og þetta er orðið mjög athyglisverð botnbarátta eins og staðan er núna. Það eru bara einhver 4-5 lið sem geta fallið. Sko. Þetta er sko bæði þriðja deildin og önnur deildin hafa leið og við hættum að fjalla um þetta að toppuðu þær sér báðar. Þannig að greip Darri boltan bara, já, akkurat. Það má ekki. Þetta er gult spjald á Sigurjón. Ég er samt spes. Þú veist, að meiga þetta ekki. Já. Þegar hann er ekki að fara í markmanninn eða hann er bara að fara fyrir boltan. Þetta hefur náttúrulega alltaf verið svona. Jú. En samt, þetta er áhugaverð regla. Þetta er ekki eins og þetta sé fast leikadrið eða
Það verður að vera eitthvað ekstra langt frá. Þetta svona... Nei, leikurinn bara í gangi. Já. Jón Þór með frábæra sendingu og þetta er mark. Það er það ekki... Aron Robertson, eða hvað? Þetta það ekki? Jú. Aron Skúli Brynjarsson. Það er ekki aðeins ruglið á skýrsliðinni, það er líka hjá Augnablik, en Jón Þór Atli átti algjörlega frábæra sendingu. Þetta var bara hrikalega vel gert. Mjög góðu skalli hjá Aron Skúla. Virkilega, þetta er... Hann fær algjörlega einn, en skallar hann stýrir honum vel á markið og þetta er bara frábært mark hjá Augnablik og þeir jafna hér metin. Það er að setja spurningamerki á plási sem hann fekk. Já, hann fekk gríðarlegt plás. Þetta er klaufalegt. Sigurjón lausinn í tegnum. Ná ekki krafti í sendinguna Sigurður. Nei. Sá ég Hrannar Boga upp í stúku. Já, hann fekk rautt í síðasta leik. Alveg rétt. Hann er þjálfari liðsins, eða ekki? Jú. Já. Og hann er gríðarlega spennandi þjálfur. KVF bæta bara við fórustuna. Já, Þeir ætla sér að halda þannig að þeir heyrðu þetta randið þetta sögulega gengið sitt. Já, Íslandsmetið. Íslandsmetið og þeir ákveðu að snú leiknum við bara. Þeir eru einn leik eftir. Reyndar. Svona áttu til að gerast í þessum neðri deildum. Já. Þetta er töluvert betra en Kára. Þetta er ekki gott. Já, Arnóri. Jón Atli. Jón Þór Atli segi ég. Hérna er... No pláss á bakvið. Já. Þeir bara hætti ekki KF menn, það er 2-6 núna. Já. Það er bara... Þessu fannst hann að Já. það hefur ekki verið að hitta þessar sendingar. Hitti á Sigur Hrannar eins og hann slapp í gegn í fyrri hálfleik. Vissulega. Þá var hann flaggaður andstæður.
Axel bara ansi nærri þessu. Já, ekki langt frá þessu, vel gert hjá Darra. Já. Það taka hann að skrifa tilbaka inn í deginn. Þór, Arnar setur hann fyrir. Þessi aftur fyrir. Það er skipting. Augnablik ætlar að skipta hér. Leikmaður nummer 89 fyrir út af. Hann er ekki á skýrslu. Hann er ekki á skýrslu en er það, ég ætla að athuga hérna hvort að ég Leikmaður nummer 55 kemur inn á. Já, leikmaður nummer 55 kemur inn á, það er Daniel Smári Lindsson. Já. En það líklega Eysteinn sem fyrir út af það. Ég ætla nú bara ekki að segja, Nei, ég hefur ekki með það. Skýrslan ekki rétt hjá Augnablik. Finnum út úr þessu. Eysteinn Þorri er allavega hafsend, hann er hann ávaxinn hafsend. Gæti trú að þetta væri Júlíus Óli. Það getur passað. Hann er 30 á skýrslunni. Já, það eru með 3 ranglega skráða. Brot. Maður heyrir ekkert í flautunum. Nei, þetta er eiginlega alveg. Hann hætti við. Hvað er í gangi hérna? Sigurður Skram er að dæma markspyrnu. Ég veit ekki hvað er í gangi hérna núna. En dómarinn er búinn að dæma hornspyrnu. Ok, hérna sjáum við þetta aftur og ég held að þetta sé bara brot sko. Já, þetta er. Hann setti flautinu upp í sig bara til þess að taka hann út. Mikael Hrafn og Marino Hilmar að koma inn hjá Kára. Já. Það er mjög áhugaverð breyting. Gísli þarna í fínu færi. Já. Mikael Hrafn byrjaði tímabilið mjög vel. Var eiginlega bara að spila í 10-unni til að byrja með. Svo meiðist hann og hefur verið að koma svona hægt og rólega tilbaka. Marino Hilmar hins vegar. Hann har aldrei verið í betra standi. Nei, hann er búinn að öflugur reynslumesti leikmaður liðsins. Já, og með yfirburðum. Já, búinn að vera eiginlega í þessu Kára-liði meira og minna og ekki alveg í meira en áratug. Já. Eða svona í áratug sennilega, ég held að jú líklega bara 2014. Áratugur. 2014 er lokað árið okkar í öðrum flokki. Þá byrjar þetta. Í 4. deild með Kára. Lang leikjahæsti leikmaður Kára. Og held ég bara leikjahæsti leikmaður Kára í núverandi mynd. Já, held ég. Ég held það. Jú, örugglega bara frá því að Kári, meiri segja gamli Kári sko. Já, það geta alveg verið. Ég hugsa það. En svo er hann að vera 29 ára og hann hefur aldrei verið betri. Nei, en það er stundum svoleiðis. Þetta er virkilega vel spilað á Kára. Það er þetta sem við viljum sjá.
Sigurjón, hann er vinstri fótinn. Það var bara nokkuð auðvelt fyrir Darra Bergmann. Já, bara svona skemmtileg staðreynd að það er sá sem verið markinu í fyrsta leiknum sem Aron spilaði fyrir Kára, það var Eyþór Óli og það er 27 ára aldursmunur á honum og markverðinum í dag. Já, einmitt. Þannig að það er bara ákveðið kynslóð að hann er búinn að spila með Akkurat. hansi breiðu bili. Talandi þessa geðbilun sem það þarf til að vera markmaður. Já. Virkilega smekklegt. Það er Axel. Sigurjón, hann tekur skotið. Haldið sig inn á. Já, það gera það. Þannig að maður vilja sjá Sundsvall að losa boltan aðeins fyrr. Já. Þá er breyting. Þá eins og þú sagðir. Mikael og Marino kom inn á. Þór og Sigurður Hrannar að fara að velli. Já. Ég held bara að sveimi þá liðið veikist bara ekki neitt. Nei, þetta er öflug heild. Kári gerir tvöfaldabreytingu. Út af var leikmaður númer 27 Sigurður Þorsteinsson og númer 29 Þór Lorentz Þorláksson og inn á koma leikmaður númer 8 Aron Ómar Ásgeirsson. Augnabliksmenn eru rétt stilltir inn í þennan leik þrátt fyrir að svona ákveðin vonbrigði Já, með stöðunni í deildinni. algjörlega. Þeir, Kemur á óvart þegar svona tímabilið er í raun og veru búið. já, og líka það gerist hér bara rétt fyrir leik Já. að það hausinn greinilega rétt skufaður á. Það er spurning hvort þeir hafi hreinlega bara vitað ef þeir voru Já. komnir út í uppbytun. Jú, þeir vissu það þá. Já. Vissu það þá. Brynjar Óli keyrir bara og tekur skotið. En Óskar er fyrir. Axel bjóst ekki við þessum. Nei, hann gerði það ekki. Gísla Einarsson. Það var ekki ekki að Hrafn brotlegur þarna. Þetta er að misboltan. Þetta var klaufalegt hjá Mikael. Já. Það er aldrei gott að byrja svona. Nei, það er það ekki. En núna þurfa Káramenn eitthvað að fara að hressa sig ef þeir ætla að vinna þennan leik. Já. Það er ekki. Það er klart mál. Það eru alltaf opnarnir bakverði Augnabliks. Ágætis spyrna. Svona nýta sér betur. Já. Það er undir vegginn ekki satt. Já. Já. Það er ekki alveg nóg fast. Virkilega vel gert.
Bretturinn maðurinn á leiðinni hana. Nei, þetta ekki, þetta var klaufalegt. Þetta var ekki alveg úthugsað hjá Sigurjóni. Þetta var einhver misskilningur í varnarlínu Augnabliks. Það var þarna reynt að stíga út en þarna var Jón Þór Atli mjög djúpur þarna og spilaði hann heldur betur rétt staðan en Káramenn fóru illa að ráða sínu. Axel Freyr kom inn í grasið hérna inn í vítateig Augnabliks. Kári á hvað, 1 stopp eftir eða ekki? Jú, hver er það? Það er þá Kolbeinn Tumi sennilega líklegastur á þeim. Börkur og Björn Darri báðir miðjumenn. Já. Axel stendur á fætur. Já. Samt illt. Eitthvað illt. Ekki eitthvað slink á öklan sýnist þér. Já, það er breyting Augnablik og það er Guðni Rafn Róbertsson sem fyrir út af. Já. Ekki sáttur? Nei, hann var ekki sáttur. Steinar Hákonarson kemur inn á. Það er þarna misreiknar Óskar eitthvað boltan. Aron Skúli leggur hann út á Brynjar og þetta er bara mjög betur fer. Óskar ekki sáttur með sjálfum sig þarna. Já, þetta var ekki gott í Óskari. Frábæra gert Tómasi. Alltaf á réttum stað. En alltaf inn í mixinu. Marino kemur honum fyrir. Þetta er fínn bolti. Nei, þeir ná ekki að hreinsa frá. Og Arnór stelur þessum. Já. Kemur þessi innkast. Það fyrir markbyrnuna. Vilja, sýnist mér, Kára þjálfararnir halda Axel Frey inn á, en ég er ekkert viss að hann sé almennilega stendur í það. Nei. Þetta var galopið. Já, það var það. En eins og staðan er núna 1-1, þetta nægir í raun og veru held ég held að sé ekki ljúga að þetta er sem sagt nægir Káramönnum. Víðir fyrir 44 eftir sigur og sinna áðan. Já, 47. Málið er að sko tæknilega, eins og ég kom inn á áðan, þá nægir þetta sko út af því að Víðismenn eru aldrei að fara ná markatölunni, en það er spurning KSÍ er sennilega ekki að fara að afhenda bikar sem er ekki staðfestur. Nei. Og þá verðum við af því öllu saman, held ég. En hér er Axel. Nei.
Er þetta í Augnabliksmann eða hvað? Jú. Jú. Held að það sé rétt. Hljómaði allavega þannig hérna í höllinni. Gerði það. Axel. Svífur yfir allt þessi spyrna. Jóskar þarna. Endar í engasti. Hérna verður ekkert þessu. Spilaði Mikael, hann vill fara á vinstri. Tómas. Smekklega ákvörðun samt hjá Tómasi þarna. Já. Margir hefðu bara látið vaða. Akkurat. Fann hann á Samerja. Nú með langan á Marino, setur hann niður á Sigurjón. Það er svona aðeins að auka pressuna. Já, það er aðeins að lifna yfir Kára. Axel kvenkar sér enn hér inn á. Já. Sennilega hræddir við að nýta síðasta stoppið með einhvern korter eftir á klukkunni. Já. Auk þess sem Axel er leikmaður sem getur gefið muninn. Já, sprengir upp. Sprengir upp og Það er engin býst við því. Nei. Mjög krefjandi típa að vera með í liði og svona vill keyra á menn og gerir mikið af því og þegar það gengur ekki þá getur það að fara í taugarnar á manni. Já, það getur gert það. Svo heppnast það tvisvar í röð og Það var lítið hægt að segja. þá verður það bara að þegja sko. Arnór, Marino. Hann Líka hann hætti að fara mann í baki en heldur boltanum. Marino, enn með boltan. Heldur og Mikael. Mjög vel spila. Axel. Kýlir á teginn. Gengur ekki. Þetta er brot. Þetta er ekki brot. Þetta er bara leikinn halda áfram. Þetta er brot hins vegar. Það er Gísli Fannar fer bara í löpun á honum og þetta er réttilega gult spjald. Já. Hér liggur Axel enn einu ferðina. Ég held að þetta sé fullreynt. Já. Hugsa hann sé nú að fara út af. Í það minnsta. Já, þeir eru komið inn á. Andri Júlíusson kemur með vassbrúsan.
Þeir eru að hita einhverjir. Hver að einhver kemur inn á, það er spurning. Já, mæta er allir á bekkinn allavega. Andri Júlíusson, sjálfmenntaður sjúkraþjálfari. Já, búinn að fara í gegnum þetta allt saman sjálfur. Allt saman þekkir þetta. Það lendi í þessu öllu. Já. Var loksins 39 ára gamall. Já. Mars á þessu ári. Ég búinn að kalla hann 39 ára held ég í 6 ár í röð. Já, hann er búið að undirbúa hann. Já. Mér sýnist Axel vera leiðin út af. Ég trúði ekki að hann haldi áfram. Börkur er allavega búinn að gera sig kláran. Var hann að kemst inn í þessa sendingu eða þetta fer enda bara beinustulega á hann. Sigurjón Marinó. Þetta er Máni hérna inn í á fjær. Hann tók gott hlaup þarna fram fyrir varnarmanninn. Kláraði þetta, menn ekki sáttir. Menn er alveg brjálaðir, ég sá þetta ekki alveg. Skiptiði, já. Það er náttúrulega Axel sem fyrir út af og Börkur Bernhard. Já, Börkur kemur inn á. Það er svona í grunninn varnarmaður og miðjumaður. Svona verið að færast ofar á miðjuna núna undanfarin ár. Sýnist Alli Davos hafa kallað Sigurjón til sín og fengið hann til þess að færa sig út til vinstri. Já. Aðra breytingu á þessu liði. Út af leikmaður með 23, Axel Freyr Ívarsson og inn á kemur leikmaður með 18, Börkur Bernhard Sigmundsson. Áfram Kári! Máni inn skotið, ansi mörg skot sem að endaði beint í varnarmönnum hér í dag. Það er alveg óvenhott hlutfall. Og saman með fyrirgjafi sem hafa endað bara beint á öllu anstæðinga. Svo er svona svalt í höllinni, það er ekkert rosalega gott að fá spörk í sig. En hér er hornspyrna, Mikael sem tekur hana. Fín spyrna. Darri kýlir þetta. Máni var ekki alveg að valda á boltanum hana og þetta fyrir byrjáður. Ég var að lýsa leik á hann í Keflavík. Já. Sem held ég hafi verið stöðugur 15 metrar á sekundu. Já. Það er á bara nánast öllum dögum sem maður er þakkláttur fyrir að geta verið hérna inn í höll. Já. Fyrir utan loftæðina stundum. Já, það breytir ekkert svo miklu máli, sko. Nei. Gríðarlega vel gert hjá Marinó. Já. Það er svolítið að þessari sók. Það var ekki gott touch í Arnóri. Nei, það var léleg móttaka. Smekklegt. Nei, hann næri sig ekki að Mikael. Halldór Atli mættur, gerði þetta vel. Sennilega 10 mínútur eftir með uppbótartíma Björn fáið sigurmark í þetta. Ég hefði á tilfinningunni að Býtur nú við, ég er ekki viss með þetta. Býtur nú við. Á rángstæða dæmt, þá Marinó hana. Og svo. Nei, þetta er bara eins langt frá því og þetta er önnur ákvörðun sem hefur verið tekin varðandi þetta í leiknum sem hafi verið svona eins fjarriði og hægt er, sko.
Já, ég hef trúið að komið sigurmark hérna. Já. En ég er ekki viss hvorum megin það verði, sko. Nei. Mér finnst bara, þetta er þannig leikur. Mér finnst ótrúlegt að hann endi í jafntefli. Já, ég samla því. Samt sko, þetta er búið að vera hátt tempó, mikill hraði og bara það, við erum ekkert búin að fá neitt rosalega mikið að færum. Nei, við erum ekki búin að fá það. Þetta er svona, maður hefur ekki þurft mikið að æsa sig hér í þessum leik. Þetta hefur verið svona svolítið leikur misheppnað að skota og fyrirgefa. Já, ég hef ekki, ekki þurft að æsa okkar mikið hér. Ég hugsa að ég hef verið búin að æsa mig mjög mikið ef ég hef verið leikmaður. Hérna eini sakfræðingur leiksins að koma inn á, Freyr Snorrason. Jú. Sakfræðingur frá Hollandi, eða ekki? Hann var reyndar í sakfræðideild Háskólans þegar ég var þar, en síðan fór hann til erlendis. Hann er svona einhvað annað sem var þar reyndar. Já. En hver fór út af, sástu það? Eysteinn Þorri fór á velli og Arnór Daði fór sömuleiðis á velli. Yes, og Freyr og 24 kom inn á líka. Gunnar Heimir. Og Bjarni Harðarsson kemur einnig inn á. Já, Jón Þór Atli fór á velli líka. Já, Jón Þór Atli. Tvöföld breyting í varnarlínunni. Já, það er sérstakt. Já, sýndist Eysteinn Þorri verið eitthvað að kvenka sér. Það er kannski ekki gert tvöfaldar. Nei, þrefaldar. Þreföld varnarbreyting. Það er mjög áhugavert. Marna heldur þessu. Marino minn. Já. Marino hittir ekki boltan. Þetta var færi. Þetta var færi. Það var í skrýtnu jafnvægi þarna. Þetta er, já, hann var tíma á pláss en bara það var mjög skrýtið. Mjög sérstakt. Þetta er brot. Þá einnig við teg Sigurjón og Fjær. 2-1. Gæti verið dramatík núna. Mikael ætlar að taka þetta. Og nei, Fekk hann ekki bara í andlitið. Já. Og þá var Arnar öskufljótur og sendi ekki fyrir og þetta er svakalegt. Hann og Skúli. Þeir geta ekki annað en dæmt. Býtur nú við, dæma sig hvort annað. Já. Markspyrna, segir dómarinn. Þetta er sendingin. Ég er ekki... Það er Þetta sjá þetta hægt. í kringum boltan. Já, þetta er... 88 mínútur á klukkunni. Frábært að spila. Skilja vel gert. Sendi ekki fyrir. Og... Þetta ætlar ekki að hafast. Þetta er liðinu. Rosalega næstum því. Já, þetta er svolítið svoleiðis. Núna er ekki spennan. Það væri náttúrulega ansi gaman ef að Káramenn
myndi nú klára þetta hérna heimavelli, Já. bara endalega. Já, Rangstad. Rangstad. Skiptaður mann til að taka þetta. Já, það var þess vegna. Neglur hún svona svakalega. Máni, þetta er brot. Þetta er alveg klart brot. Já. Já, en rosalegan tíma tók þetta. Já, þetta var eiginlega svona bara verið að augra. Já, þetta var það augljóst að hinkraði aðeins svona til þess að kveikja aðeins síðan. Aðeins að fýra upp í þessu. Já. Þetta er alveg á ákjósanlegu stað. Já, og Mikael Hrafn með mjög góðan vinstrifót eins og fór í fyrri hálfleiknum. Þannig að við getum alveg séð þennan í netinu. Ég hugsa að sé svona fyrst og fremst hjá Káramönnum akkurat núna. Það er það að tapa ekki. Hann er ekki með marga í vegg. Nei. Hann er þetta sama áðan. Hann er bara að taka þetta sjálfur. Mikael með skoten. Ekki nóg fast. Hann var ramman þó. Já. Þessi miklu bætt við, hérna er brot. Ég myndi halda að þetta væri bara 4 mínútur eða svo. Æja, Börkur, guldspjald. Já, þetta er alveg rétt. Já, 4 mínútur, ég myndi giska á það. Já, kannski 5. Já, Axel lá hann náttúrulega líka. Sigurjón nær þessu, en það er vel gert hjá Halldór að það. Hælspinnar hann upp á milli og allt. Hann er komin hér. Þú verður að taka boltana ef þú ætlar að henda þér í svona, sko. Vá. Ég veit náttúrulega hvað, þeir hafa verið bara mjög góður í þessum leik. Þeir hafa verið það, virkilega. Káramennir hafa ekki fengið mikið pláss eða mikið tíma saman hverjir hafa verið á vellinum. Það er Marino. Nei, rangur. Já, með viðbröðin. Það var menn ekki sáttir. Rétt samt, held ég. Hann er vanalega reiðari. Já, hann er. Réttlætiskenndin er mjög sterk í mann. Mjög sterk. Það verði ansi getið eins og segja, við erum sannlega með 2 mínútur hér til viðbótar. Já. Augnablik, þeir hafa engu að tapa. Káramenn æstir í að vinna. Já. Nær hann aftur hér. Þetta er Rangstad og Daniel. Og þá er það sennilega síðasta sókn Káramanna í uppsiglingu. Mjög líklega. Já. Nú með langan fram. Hvað nú? Já, virkilega vel gert við Tómasi. Og nú er... Já, nei. Stóra táin. Stóra táin. Sveikir Marino hana. Það var vel gert hjá Tómasi að ná honum hér og bara prýðileg. Já. Fín sendinga. Fín sendinga. Hann hefði mátt verið í skónúminu stærra, Marino.
Marvin gerir þetta mjög vel. Hérna er Sigurjón alveg galopinn. Það er spurning hvort hann nái sendingunni. Nei, hann gerir það ekki. Mikael var svolítið fljótur á sér þarna. Já. Að setja hann upp á börk. Já. Frekar heldur en að Þarna hika. var tækifærið. Hvað? Það gerst hjá Mána. Arnar Valur. Þessi var fastur. Já. Þetta var allavega ekki hendi víti. Nei. Það var nokkuð ljóst. Og þetta er Máni að gera allt sem að hans valdi stendur hérna. heldur sig ná. Nei, það var nú ekki gott. Jú. Og Marino ætlar að skjóta bara, en þetta fer í varnarmann. Hann er rangstæður. Nei, segir En Sigurður. hann var það nú samt. Og þetta hefði verið ósanngjarnt. Það sem þessi sókn átti ekki standa. Já. En ég held að nú sé bara Já, hvað? Það er vel gert hjá Óskar. Já, það er flautar hann til leiksloka. Þetta átti ekki að gerast í dag. Nei, 1-1 er niðurstaðan. Hérna sjáum við smá að loka mínútunni. En muna ekki miklu. Þessi sending hefði þurft að koma á fjær og Sigurjón. Já, en samt sem áður, þetta er skrítin staða út af því Kári er náttúrulega búinn að vinna deildina, eru orðnir deildarmeistarar, en út af því að það er tæknilega séð ef að Víðismenn vinna næsta leik 14-0 þá og Kári tapar, þá hérna eiga séns, þetta sem er engin séns, en þá verður allan engin verðlaunafhending í dag. 1-1, Kári. Og við ætlum kannski að heyra í Káramönnum sem hafa nú tryggt sig samt sem hafa deildarmeistaratitilinn hér. Já. En meðan ætla ég að meðan Sverrir hoppar niður og heyrir í einhverjum góðum Káramanni, þá ætlum við að sjá mörkin sem voru skorið hér í dag. Og það fyrsta skoraði Sigurjón Logi Bergþórsson á 13. mínútu. Langur fram og Sveinn Svavar leggur hann snyrtilega inn á teginn og síðan Logi stýrir þessu í netið. Og síðan var það Jón Þór Atli sem átti þessa frábæru sendingu og Aron sem stýrði honum svo smekklega í netið. Frábært mark, algjörlega frábært mark og staðan 1-1. En eins og við komum inn á þá er þetta þess valdandi að Kári er orðinn deildarmeistari en ekki verðlaunafhending, en hérna er lokaumferðin. Það sem verðlaunafhendingin fer fram, það verður á Domus Nóa vellinum, þar sem Kári mætir Árbæ og sem eru margir spennandi leikir. Það er Sindri hvíti riddarinn sem er í fallbaráttu, Magni Vangi Júpiters sem er nú kannski ekki eins spennandi en mögulegt að Vangirnir geti bjargað sér. IH, KFK, fallbarátta, Augnablik Víðismenn er í baráttu við Árbæ að komast upp og síðan er KVF Elliði og KVF sneri svo snyrtilega leiknum við áðan á móti KFG, þannig að þeir eru komin upp úr fallsæti og allt í járnum þarna næst. Þeir er möguleiki að sjá deildaskiptinguna. Við erum ekki með hana núna, en það er allavega blóðug fallbarátta framundan. Við erum að bíða eftir viðtali. Sverrir búinn að koma sér í stöðu. Búinn að gera það. Það hefði verið skemmtilegt að klára þetta hérna heimavelli svona endanlega. Öll formsatriði klár, búið að stimpla þetta og þinglýsa, en það verður ekki í dag og þá verður, eins og ég segi, á Domus Nóa vellinum og ég hvet nú bara Skagamenn til þess að fjölmenna þá. En Aron Ýmir er kominn í viðtal við Sverri. Við erum alveg að fara að skipta á þá og við gerum það núna. Aron, jafntefli hérna í dag, ef við sennilega vilja vinna og tryggja þetta endanlega, en svona tölfræðilegur munur sem að gerir það ekki kleift í dag. Hvernig svona líður þér akkurat núna?
Ég er bara fyrst og fremst þakkláttur sko. Þetta var geggjaður fótboltaleikur, skemmtilegur leikur fyrir áhorfendur og þó svo sé kannski ekki tölfræðilegur möguleiki á því að við lendum ekki í fyrsta sæti, þá held ég svona að við leyfum okkur allan að fagna í kvöld. Já. Björn Þór er mitt búinn að vera að nefna það hérna í útsendingunni að þetta sé nú bara nokkuð klárt, það þannig sem þið horfið á þetta? Nei, auðvitað ætlum við að fara í síðasta leikinn og reyna að vinna hann. Ég meina það er bara okkar eðli að við ætlum að fara og gera allt sem við getum til þess að vinna hann og það taka á móti titlinum eftir sigurleik og við hefðum náttúrulega viljað klára þetta í dag en Augnablik er bara með hörku lið þannig að við tökum þessu jafntefli allan. Við svona skiljum þennan leik eftir á tímabilið í heild sinni búið að vera frábært, sigurinn í síðustu umferð tryggði promotion upp í aðra deild, bara fyrst og fremst til hamingju. Hvernig svona horfir þér tilbaka á tímabilið sem hefur náttúrulega verið bara persónulegt rússamannareið hjá þér líka? Sko, þetta tímabil náttúrulega múið að vera fáránlegt og ég held að ástæðan fyrir því að ég vildi fara þetta viðtal er bara fyrst og fremst að þakka fyrir stuðninginn. Þetta sumar hefur verið bara erfið ástæða sem ég hef upplifað á mínu lífi og vera með þessa stráka í kringum hefur bara búið að vera bara ótrúlegt, ekki bara strákuna heldur bara félagið allt saman, bara samfélagið. Þetta er búið að vera, í alveg þetta er búið að vera rosalega, ég get vel ekki, þú veist, takk er einhvern veginn ekki nógu, góði? Takk er ekki, þú veist, það er ekki nógu stórt orð, ef þú skilur hvað ég meina. Þetta er, ég bara veit ekki, bara takk bara frá dýpstu hjartarótum. Þetta er búið að vera erfiðasta sem ég gert en stuðningurinn er búinn að vera ógleymanlegur og ólýsandi og ég er svo stoltur af þessu gæjum, sko. Ég er svo stoltur af þessu félagi að bara þetta er bara takk allir. Takk fyrir Aron sömuleiðis og til hamingju með árangurinn. Takk, takk fyrir. Já, við þökkum fyrir þetta og við ætlum bara að fara að ljúka útsendingu hér. Ég heiti Björn Þór og við ætlum að fá við ætlum að reyna að fá eitt viðtal í viðbót. Við ætlum að reyna að fá reynsluboltann sjálfan í viðtal sem hefur staðið hér á vaktina í áratug núna með liðinu. Svona eiginlega. Og það er Aron Hilmar Ásgeirsson og ég held ég bara skiptum yfir á Sverri. Marino, krefjandi leikur í dag, náðu ekki að tryggja endanlega deildarmeistaratitilinn en svona nokkuð klárt, hvernig svona líður? Bara frábærlega, það er gaman að vera búinn að gera þetta aftur, koma liðinu upp á deild í aðra deild sem ég tel að við heima og bara frábær tilfinning. Talandi aftur, búinn að vera leikmaður Kára meir og minna síðastliðin 10 ár, eini í liðinu í dag sem er eftir af svona, hvað við segja, gullalda tíma Kára og búinn að fara í gegnum þetta allt saman. Hvernig svona, hvað rankar þetta tímabil og þennan hóp svona í heildarmyndinni? Ég myndi segja að þetta væri næst besta liðið í sögu Kára og það er ekkert bara endilega leikmennin, það er bara liðsheildin og hvernig umgjörun er núna, það er bara allt upp á 10 og allir ógeðslega góðir vinir og þetta er bara ógeðslega gaman eins og það á að vera. Þið einn leik eftir af tímabilinu, sigur þar og bikarinn fer á loft, stefnir væntanlega á gulltryggjanda þar? Já, alveg 100%, það kemur ekkert annað til greina, það verður bara að vera þannig. Langt síðan að áhorfendur á IATV hafa séð þig í svona formi eins og þú ert í dag, það er bara staðreynd að það er langt síðan við höfum séð í svona fókuseran og svona bara í toppstandi. Hver er ástæðan fyrir því? Hvað var maður að segja? Það var bara kominn tími til eða eitthvað, ég veit það ekki, það er erfitt að svara þessu sko. Ætlarðu að vera með á næsta ári? Já. Takk fyrir Marino og fara að fagna með strákunum. Já, takk sem við. Já, nú ætlum við að fara að ljúka þessum útsendingu. Þetta var lokal heimaleikur Kára í ár. Við sjáumst á næsta ári í annarri deildinni og óskum Káramönnum bara til hamingju með deildarmeistaratitilinn. Björn Þór heiti ég og lýsti hér leiknum í dag ásamt Sverri Mar Smárasyni. Á myndavélinni var Snorri Kristleson og útsendingu stjórnaði Örn Arnarsson. Takk fyrir okkur!